sikok ani dogani mari miya talangman norok firogoi rufaide ani dogani mairung satro bosta talangmani norok saw hojom khalai mangla nong bohogo hojom gala bo bohok fatima theinai norok nong bihik busa abono khogoi sawinai norok kahama tongla ani je gul flag je bandil je flag talangmani thok rani thok je pedi talangmani acid dok talangmani abo firogoi rufaide haike nongni tongnani ha tonglak nora hani kalaima thibeno lama janglawo au je mani je talangmani abo logi tinin bisung firogoi rufainang theng eke nongnang balingo thaplarei jari oinai serainai nongni bihik busa je tongmani je chalang mana je thok kaham talanginai abo bohogono nongni hojom nglang takpan kenjo serayako nongno serai khake je mairango chamani ajagan makapau noro bihik busa kaham tonglak kendang serainya nai tongo serai kake hopong sapong nongno serai nang 14 gosti makomoro nongni bufang khamtei khamane naro tabuk je soitor maso bufang wafang sokjai rejak ma hake ma khambai nong nok nokong bin saraiman nango na bin saraiman nango ekdom tamhon serai kok thani yo thaisa no nango ni ma hai 100 টাকা ko 50 ta miss koroi bisi optei hairokta ko botabuk sarai nung tongo sarai nai Heki babsa nomor tinwa hanya video update kita lebih fajak ngebabsa nok pula no video no thamel dai title no video kam ki semak na ba kam ki buji makna tine video ba hayang no ngebabsa tinwa hanya bilek no wan masing jaba kiri masing ja hanya danak sidang publika sabeka social media wo ngebabsa nok pula no video sri no ibo kam ki semak na tine video ba hayang no ngebabsa tine video ba se tam ne bele babsa hanya bilek no thanai salo hanya hisne ta khuk songni dogano hanya bilek no Mairom eba overhigh flag talk sama thorong tutun bebang no khoi tang thapeka sigorok tei amani yagulo play kino sini teo tahuk song bohusuk song belai kino thamji kala jak ba play kino joli lajak tam themol overhigh ke hana sini tahuk song ni dogano horo phainai sigorok mairong hindi thok hindi flag hindi jotono khoi tang thapeka tei amani yagulo bo hana sini tahuk song belai kino jo sigorok no selai ka eba overhigh ke belai kino saprika tam themol overhigh ke mani khok tlamani baginai lak hisabni mani khok sangmani baginai tei amni yaulo sini o tahuk eba bohusuk song belai kino sigurong no o salni bisingu no oba o hai mani khok tlamani no rifati hininai belai kino sini social media besin tei sai kanarika tei amni yaulo bo haini hai belai kino sini tahuk song thamji kala jengba choli lajak pati nge bas jeng bisi kok seoi haini jeng sini tahuk song eba bohusuk song oba hai ke sigurong no belai kino choli jangmani eba salai mani mamdi rong singjak amke nainjalena tamne wala oba hai ke hani hai 1-2 লাখ ni manai khok sangmani bagani belai khano thamji kalajak sini taku bai tei sini bohusuk jong ngabab songo pati mungni thai ga han hai gaproti demendra kamio han hai manai khok jaka sini taku bai bohusuk jongni ngabab sonok tini no mabli ni kijak hapke nai jongdi or jis marum tono na yo jaga obsango sab jakta besab ke hingke orop 12 ta tongo onko 25 kg bosta hingke tai 500 tongo 50 kg hingke tai thai mamai 50 kg koita khoka 5 ta 25 kg ke 12 ta total 17 ta acha ga tangka hap ka pulia na legiran pagiri biang ti hap por pulia ko yang o jaga o chigol bai o tolawo bai o kainiyo onko chigol bai talar ja bahai ker ja phunugla ko yo me ker ja omo iko mono rakha omno rai pai o saka ham ka phunug di do je nai tongnai rok je sikokram na krang mor bo comment khaisa de bahai ki hap kana sabo habiman kisarom na leno pulia bahai ke bomo ragra iko chigol no rawo o tolani chigol no chimi rawo hingke talano tobar kun khani nanglia chigol da khake yang sakan no rawo ka hingke amni pone yang hap ka bro ko raman tukra bing thaka raman tukra iko mo tambai rap mo plus bai raman mari sila mo plus bai raman mari do tho yang ti hap gra kana omo to oma kera jaki komo omno sasuka o angta no rasoi omo ka tam ka sasuka omo ko bai rawo bro omo buka yang phung pala o kubuk bai rajan kenji hai besi raja ko yang side ko kini gisaro obo ngoro 100 blade bai raman maria do iko ga omni pore ikomno rawo kha sakani om to hage dajak hingke omno rakhata tolo lok khela iko ora to tala rawo na mo bo yang ti phunula
Yang mo 100 blade maria do 100 blade ka katar tonai bila mo ki kenci be raman marita o kubuk bayam mah ke yang ti berazak mana hagi chef mani marita engkau bo khologis yang ti habona mairung bos nomor kadika khorsa ba khorni hapkana bisingo abai mairung bos kha nina dugana rang rok tong rang ke tongo tong phano u han khusura 20 টাকা 10 টাকা bo talang jagya 1000 kaisa moton engke abo talang jagliya engke joto dugani joto rek ni manei thok sapan nini in rok joto manei damni mucha jangni borton bai hin laing te yang ti kai jamano la o 50 kg marum ke borton oro 25 kg marum ke yo sakawa hage box bayo marum ko puraton bai tena amo nus nuk jagya hai kitchen hor chongta baro ang saka dichimi tam ko makha I ko ni thok joto kerja oro pura kuplong oro tuma thok tong I ko rani thok ko 500 hangke tai 1 liter rok om hai hangke 200 gram rok 200 gram khas talang liya bro ngam pore acid ke aro tong acid na acid talang kha bro acid ko talang kha oro ni 60 talang kha bro bong ni rubber botong nai tena acid talang ka do rabat tong nai abo rabat genang ama hai bro rong talang tam ko makha ngke oro ni ko sapan rok tam sapan o 20 টাকা sapan rok sapan bung sadi BPL ko hangke abo Gujarat tongo hangke o bibel tongo gujarat tongo tai heroin saban o 10 টাকা heroin saban tongo tai tai ko nirmarus tongo hangke abo talang meli abo pura full pedit full kupung tong mani omno dektalang khabarok acha je jaga dugan riya rok phana kisa fulma tulma no khangke norok saimane sapan nirma sapan tongo tam kamatai tam sotang sala bibel buibu no khangke norok bunu kha idea manajat ge acid ko talang khana acid 4 ta talang kha ge acid bo je jaga no go 4 ta ke 4 ta 5 ta ma herok no khangke norok kisa sok kai sahor di gol felek ngete felek tong mani oro gol fle ko talang khana abo ko kriban 20 30 tangan gol ngke felek 20 ta sengane ama hangke min ke komno min 3 4 ta talang khana min botalang kha gol fle botalang kha ke fle botalang kha felek botalang kha tam talang kha tai ngke to oro keso je rang kisa tong mani apke borok saimalia na abo nukjagli aso kes bo rang kha talang liya abo borok saimia na ang jawan sumani rang ke talang liya borok tam talang kha tai to ko joto mani je tuktak tong mani abo ang bo dugano asuk mani tong mani jira thok ama herok tang ke dugano to seng malto buka rego dakha angka abo asuk khel khlaimalia le dugani seng dugan malik phano onek somoyo busuk total ni mal abo kintu dugan ri tong saimi ang thango abo kel bari rikase nang am hai bosor sesor rogo kisa khlai nai jago busuk dena tong mani botalang khana tam talang kha buko friso friso tam talang kha Fris ningke nimbu pani tongo engko fruity tongo engko tam nai bono diu mountain dew tongo tui talang kha tui rok se talang tui rok tui 2 liter I koro 2 ta tongo ke 1 liter kaisa kerui 2 liter tui ta talang kha 1 liter kaisa talang kha o lengi packing ke borok nang ni haitena ঠিক আছে ketai tam talang jak tong yang ti nongkhor jak yang ti sebai bo yang ti nongkhor ya na abo jero heng lamati borok lai phan nugya jatkha borok amake khlaika borok khub sijak borok sabo borok akhini balok jak sija abo naiso mui khlai borok abo oma hai thok ko talang kha oma hai thok thaisa talang kha do I kor tong hotaisa oma ko talang kha oma hai thaini bolte no oma hai tere father je talang man khitar jak mangkha borok khitar jak ma bom hai tere ma hai tere khita jak ma khata biang sa oma da khita jak father tongo buko bom khita jak tere ngake u go biri saing ngo debra sai do khitari kalang jak abo boroman phaila omnoti phedi obo boroman phagina ro obo jaga mang phakya oro abo classic tong ta na or tongkho abo thok daman thok kuplung da bo oro borok
Hele? Mo thok botol stong hota na. Acha. Mo bum thuk ta na mo sing le. Mo thok kuplung mang da. Abo thok kuplung. Botol abo otere kuplung. Otere kuplung ke. Borok amo sombo nang jawan sombo namke borok bike ko daka. Bike ko dawi pai nyai. Tai je baki ingka ke kerja borok botol tang thamai kya. Mo or kalajang man phiko ojara borok phai ta na. Ko mo rekawi haki ja dugan ni wasin or yang phunga. Dugan ko bridge ni paro si dugan ni kara dugan do. Go bridge kaisa parangnya yang praitai bisa drog moton phaina om noman phaike boro. Ngetai ani yang rogo nung thang jena kha. Ai rogo anguri nyai kai ko tai kun mari kri kya. Ojran last na. Oro bike saka rok mari rok to stong lai na. Ya phur tongo. Chaka mari tongo. Abo sanga bo. Koche সময় go thang khana bo. Omo hone ekta deta am hairo gonu. Nor kha koche সময় khor mangka. Ang dugano phaika Tini chile na tini horthana nita. Horthana hingko ang phungni 8टा 8:30 phaikana aluna phaini phaibani bosano sarai je school thana ni nyai. Na ko phunga jeri chiri dogon khlo gya. School tangna na honu nyai khulok liya tini ni nyai. Nogo alu simpan sarai na songoi sarai nyai school tang sene ni nyai khulok liya ni nyai yang phaimani. Nga phainu phaimale yang chikol rajak tala ba hokta ga bising ni bo mane se khailya pura kun phang khurkya. Mamhai. Nang kha kem no phon sok da thungsa. Tauk tam hin chanai dugano to borok phayo thango lama gana. Bumung saya pha no kep no gana gini elakaro amhai sam khaine rok sok rok marok. Baka bisingo tondi bum khuye pha no. Abo to tauk tam hin chanai romni thanglayo phailayo tonglai bisingo to amhai ke to kem no wan chugui miya. Nin dugano bangki sawe rok pha no wal laikha kono kisu tui pha no baka kek laikha ba hat ko tong. Am hairok to dugano to kise mise baki samoyo tongnai ba man thaingnai apti rok boibo kun kok salema krita. Emon kothna kotor obosar kasen bisingo. Am hai kun phan tauk kun dong ya kho. Mane je khongnai abo tamin chane bo abo khlainya mo jungui da khlaikya na selema da na saimali yata. Ang to ba dugan ma bisingo ke bai phano kunu kok salaimani am hai baki takiti kok manglai ma kari ko ta sok punto. In bakhaw sok khorok khoroksa khoroknai khorta mam her to. Tong phano ba bakhaw ba wan chuk jago kabang mana am hai thangka to kento am tui rong na da suk tam hin chasinani. Bumung saya pan ta da tong na. Am hai rok to ang tau sok punto wan chui chuma liya am hai ta. Sok kare kem phana. Sok to khlaimi ya ta punto. Ken miya ka dugan ko to bondor kha. 8टा hai cham khana dugan modor bani. Horni. Delin dator. Delin da ata ami ang kisa dati thangka tangi ni charai bo taute ekdom somoi ba ngke saisung charai hini kisa dati thangka mi ang ka hai ke to 9टा 9:30 rok tamo. Omada am chai chang ke to 10टा rok punjo tamta. Ni nok biango. An nok ko yang kisa thangka no dugan ang gloga lama. Besi salbo ko phungla. Oh dugan ba ni nok busur sal na. Ko busung na ko romni nung khage khanai jongta Boro abdani nok. a nok ni yang yagra saitani. O nok ka sabne o gana nin dugan gana tong. Oro duita nok tong do. O gana oro kaise tong o. Ngai yang o kurok oro kaise tong na. Obon joten che dugan ba gana na nok. Engke ekta deta rogo ngangke bahai kisa borok bekok channel oron kisa nok malik. Orin da orin ke to dara. Acha. Gesa obo norlo kuno khana miya rogo sei singma ro kuno je kuno kaisa tik rok maman. Sei to singma khana ka do. Ke mane kuno awas rok le khala khana ya. Ani masa sei tongo. Ke bo kharai singi tong khata. Kocha rok ko tam khana sei sing puro. Abo dorona sara 11टा omhai digi rogo. Nor thuya ko puro. Thuya ko angnia roibar bla. Ke kotabo ani ke kunyo bo honi boror na nei ano sagata mane matai khulum paji dara. Ke bongro tongte. Bo jaga bo nok. Or sina. Yang phunu gari gise do. Engko onok bai nin nok gana ta na. Bongro miya program tong ta na. Program bolte ko bon ta matai khulum jang nai ta ko.
Engke ke bukriar bo bade cinta ko bukung tako. Engke khulum laikya. Engke sui akhirin apur no kisa kharai sengi tongha. Engke angke babi ke. Nengke bora pro. Angapuro nogo thang kata. Mane no. Ozgani. Oroni nogo thangi tongta. Maisau je thangka. Maisau thangka. Engke apur ko nongko khna ozgani. Apuro sarai garo tawon nongkurang. Engke Hasung da na ni loikep dong. An logi beri tongo. Engke bobo thangkata. Mana ang may bangsa thangkata. Matai simi khulum thanglaina ngko kono program chalai nunglai aba hero narjak detong. Abo hai to chin borong bisingo ba kisa bisan no nongo keba emne asa kono kobang nangya. Hanyo matai khulum to de engke ko botol sani aba hai ni antaske nangkha. Engke nangman pore kok Khorong nino. khorok Login borok bai. khorok niya angka to khorok niya nogo thangkata ko. Nungjak ke khorong nino nungjak. Aba hanyo. Engke no. Semen tong ta happen na phege na le. Phege angraba dana ni ba aba haike mane phege ningyata. Engke soisung tongo apro lama to parang than nangya diba. O lama engke yang sida soisung tongo. Engke ang babi kha tam masuk soisung kasa tini tam musurok da bedam. Ba phiok jak tong om hayan bakhaw target khaigata. Ke musuk batam nani. Iyoma ke thangai nogot sutoi aku yakung su yakoi thoka. Ka seibo sini ganawo no mane nogo hahabi thota bo. Ke sida yok nani ngka phlat chake dogar yokano nongkoroi phai nyai ko mane sungoi nyai kirijak ma ke taisa nogo khari chong. Bozra phai bugo sibeng ti phai. O sei phaimani ki koi yang lamate. Yang tik ekdom gana sin na ni nok na ko. Dugan bai bin nok ngai ko nang ekdom nang lajak si. Ko khali nu humani. Bera tolat. Bera tolat iom tu nyu an sei phayu. Yang ngota. Yengte. Sari king khana phayu ta. Acha ke. Ke abo nang abo mane tam hin chasina asuk ob hairok mane para rogo bongya khobo ba seban sikok mang khorobo. Khobo khokjay khodo sin para rog ngke. Ngke o dugano mane ob haike khogoi talangan hanai mane kun bukhawa target sekri ba Bukhaw phayata. Ngke tam hanai chasina ne abo jodi saimang kangka to asui chungporu no. Suida mia obon chininda. Omon. Oboda mia bosungnai na. Gaw sikongno bo nukjak sita. Nukjak borok kangka saisir khamta. Mane borok yapano kok mang kangke bo saire khamta. Oro mane dugano ba soiro batam mane olpo ba bisingo dai phanung khamta dai ni dugano ko siko khabi tongka hanai sakamta jodi kok mang kangke osoi. Ngke bole kok gumalia ba ngke khogoi talang kangke tam khaisina sa karon Ya apurke nung kisapan phaine pen nin singo tam sengka thangai nai na ba herwan chuli na. Abo hai ke kisi chat nubu nungjangman bising ba muk toribo narangan nang do bagan danan bisingo ke abo hai khogan hnunya judi bo khaw phagengke phaino nai pheja kamo ke tam hin chanane apro babi masa onyo mane musuk rok tabuk to phiok bla bedam hnunya ke musuk rong na hnunya target khlaine thokata ko musuk rong sung kota. Acha angke nung yang nung don norok sit puila phayuna ajgani. Ang Atei aro laso torong na rok sabrong na. aro lasa torong nai rok ke tabu iko ang phaiprong ke kisan Kisan ke borni. kisan ke kochin parani no ke borok bukhung ni tongo ke tabu chin boai rok song tongo bukhung noi ke Bo boerok sis bo boerok song. abo badol tabin bung do badol mam kotoni besamarita ke tabu ke o tabu ko song nimonton rojak thangmani ke bin buprang song tong hisang nei asong ta ke borong nok kaisa Ke sing aro kisa borok le ojaga program khai tongnai ba gana gini gari tu lasi marok da nok obrok kisa singi nei hni singlai ma chebo ke bo bike rok gana ba bike bo lasio phanong kha gari kotor phon lasio mani horni fer ba lasio marok saida marok hni singnai lenta ang abon poreng ke to thui pai kha ang untai semali ta sai nomale ya hama hacha ko ani bumong ke subroto de burma devondra para I koron karen bala mo khulogoi na ke or hawa khiklai jang mang phaike phungo. phati jek da bkhe Phati jagya kaham no khiklai ja tam khai ko amo karen ko jakta khulog ja ko amo sob somoi ri kalango nge kani ri kalang yam ka sari kalang hata miya khe yang pra andro gundra sing tong tena wo kaise kring kan ke amo ro ma bani yang yung no hur yung pilala nong tongu
Gaman pula bondo khair gara katana. Ga khan tate busong sing o jaga salaimani phorewa o jaga kaisa mia program cholimani ala so tongnai rok bai lama gana basa da saiman trung ne da nuk trung thangma phaimani kebo horogla simarok da nuk ne singna naimani kebo office thangja kebo samongo thangja on bai kokma salali asing ke borok bai tese kok salai nai fereno bahai gangke obo gari sound kri bai da phaikya na sound ganang bai da phaikya asuk mairum 17 18 bosta telangnani obo do cycle bai telangmaya gari nangsungnai go horni bisingo kebo thangmani phaimani nugru khangke nor kisa call khlai sadi dogan malik no heke singno phon sahodi bo horni 11ta ba 12ta ekta somoyo boron no maltubui phaini bana jesun jodin kebo nugru khangke nor kisa sawnang teng keti Kan bung ke osok de berba leban nora para gabadi yang gana ta. nang bungke An bung ke rasri deborma. Gabudi telepon thama lama ta mo sinamo. nong te kun datong na dugan chimda dugan ba chimda sai tong na raba rok Dugan basimin cholu do rabat kichim cha tongo. Omai ta. bisirpak dugan no umdeita na Dugan on humsi. Omen cholta. nong no musumani rok musu toto khaida matong bomahai Abo to tau kamun chana ni musuman da kalak chana. Abo lukorong chaiman chune ja. nor ketam khaka nong no isi salo busuk phaliman noro Salo kunpuru paran dukan ba. Busuk palimana ni kunpuru phalo 2000 3000. Kunpuru phalo Phaliman suka hamani ingke ba 4000 rok phalo salo. Phalima yandino ngangke ba 2000 1500 om hairokta. Mu bazar din sara rokon ketikse phalimano bazar din ya hangke to yang telepon bazar tongo. Gabodi bazar tongo. Gabodi bazar gana telepon bo gana hangke aron bisi thangbai bazar to tikse kalaimano hunine bazar thangbayo. Ke bazar no chengra phengra phon sama tong no dugan bai da saram kha sai tong nong no pura somur ne hairok chengra phengra rok to saya ke bo am hairok ke phan sanai bo gerui. mutam tinorok dugan no mang asoi ni sai tong na Dugan bai mang jeng. Dugan bai noi ko bu samang nei poriri tongo songsar choli tongo. Nini loan thun ki sami sa tongo abo rom ban sui tongo sai tongo hada. nor kha police rong sa sauka Sahurka bothanani Srinagar. tam hun borkhe Borok phai nei nai thangpa kya borongo bon sung sata sonde hoda tong. Sonde hotong khe sadiyam han sata ke jeng samno sonde ho khani jeng oro gana obu an nok to gana obu ya in kisa bisingo sing ke ba. Gana hankle kisala sari mang khamu. Ke samno sonde ho khani tabu. nong dugan camera ja krina Camera rok jengam haro khalai je kota. o mia horo o jaga o program ko khlaipur nor botong na bung je sala Kisan. nor mia koita jarok tong naro Sing kocha jarok tong khana. Bar tarok tang khana. amkhe nong logi Mm. barta jarok tong hana yang nokla da program khai na nok bisingo Nok bisingo. U gan batam jak bla. Kesung to yang tu nong khosa ya gan koja aran chong nong layo. Kema chau chung thang kata. sabsekang kutul nong dolni Jotone ek logi kotul. kai uborok ngangke tam kamo Borok ko sakang tesa nong huka borok to no gana ba. koitaro nongkhor kana boro Able asuk time chaimi asung sar. Nong cha go joto no phek jak ba. Time rok na jak liata. nor yang setinya nongkhor puro go nor dogana ba setinya nongkhor puro go je kono khlainan phatar nongkhor puro yang rogo kebno laimani gari khorang bike khorang aba herok no No ya sengai senai sik sik poching lamu se yang no nasi jak yata. Yang pus phaji ase. barta somrog nor kutul khana Mama herong ni ta. ke sisung prong ka kenarok khana hori jatong Apro kesker khela se. Jeng apro kesker kaeng no go sokya. Kejanya tangi no go tang thuibe ke sum khana liata. Khana to khana kana. Horbo bezwang thang ka ba. Mata. sirok ko koitarok sing khana Ablang saimi. sisungman khorang ka khana na Ak jok phek sak thui ke no go tangi direct. acha ke nang ka ke sisungman khana hor chong no 너가 탕거이 너가 탕가도 그 너가 탕만이 수싱의 정고 nor koitar nog thang 바르다로고는 그나 apro sisung dong hona 응응 악작바 apron te sisungmang dong hota na nor kisaban phai nongkhor pai tam sungga ni sin 아양 간 공공성어 빠야 거 하나 부르세 성군 삶에 너 비싱어 한게 o sisungpan phai ne pheli ta na phai ne phai ke mas manja kam ta si kok na 안테 런을 완 숙자게 발라 와시 빠나 우벙게 봐. 완 숙자게
Hasuk sih. Ke no phano kono song sarok phai marok phano kono phan jis no gian ta na. Sung asirong khel khaijak liya sai maya. Sin sung se sung nang gan ta mai tong la yu. Sung bai kharna ba. Da hambai. Nge joton sai joton kutul la kya. Tin bai song chen chaton hambai.